Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añárar Rohingya zati baf báiyain bála asó né ze onora? Alhamdulillah, añí bála así. Allah pake añáre bála raikké. Ar Rohingya zati zedún asó beggún ekkán gorí duar ar asó, onora dua goríba. Mondur uttore Mog bagi loiyóre añárar Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre maramari no fura buli hoór goto hailla loti. Tóile yiántu yar age Isalam gurufór kessú berek terek dóijje hoiyóre, iín Mog bagiye ARSA r berek dóijje buli hoiyóre asé duniyar muúntu lekaleki gorér. Hás gorí báiyain, hotá lamba gorí hoói no fari, ísippa onora yiántu uottú uçíyore YouTube mazé gorí sailé onora lamba gorí fúni faribá ki ki hoiyé de yián. Hás gorí duar aros báiyain dua goríba. Nizor hókkor báiyaindólla dua goríba. Tará de asé maramarir mazé aijjó foijjonto tará tíya tui maramari hílla mikká buli hoór, hóbor hílla aiyér. Hás gorí onora dua goríba buli acá gorír. Tóile ar kessú añárar Isalam gurufór báiyain de asé, ARSA maijjé, Mog bagi ARSA dóijje, héen hoiyóre de asé social mediar mazé de asé dhoilla boçilla lekédde dahá zar. Te yíanolla hás gorí onora Rohingya zati baf báiyain zedún asó beggúne duar aros onora dua goríba báiyain. Añáráre honíkiye honó ICC ye, honó Security Council e, honó duniyar OIC ye añáráre hók loi dibo de yián dahá no zar, hók loi di no faribó. Tuáñra añáráre maijjé, añáráre marer héen goilé tará fúnibo de. Tará ekkán statement nihálai dibo, ekkán hotá lama dibo, hé dud di faribó de, yar baade ar kessú dibolla nái. Báiyain, nizor gún nize lowa foredde ói gile nizor hókkor báiyaindóre onora beggúne berai turai dóriyóre onora support goríba buli acá gorír. Onorattú lamba gorí detail fúna foredde óile onora yiántu profile ottu YouTube ot goliyóre onora cúndor gorí sai faribá. Cúkuriya gorír, bec hom gorí maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.